Hercules! Ket ita, denggan nyo ti paggibusan ti serye tayo, ita lawas, anapauluan, kwentas, dito'y drama tayo, Hercules! Awanan laban mo, Hercules. Kanibusan na mitani. Napigsa talaga ti danog kan kugtarna. Ita, Hercules. No di ka pa'y laagrok bab kanyak. Karigatan ka. Bayak lang adang ranak. Katapaman nga dagundaway ko. Gamatak ti kwintas na. O anya, Hercules. Agkakapsot kan. Natangken nga minti ulom. Di ka pa'y lagtungpal iting bagak. O anya. Agrok bab kan kanyak. Saan? No kasta nga ron, dayto! Ipaungot ima! Ibatan na! Itatit naknoyam, ha? Tinakabuhan! Ti kwintas, ups! Rinagsok mo ti kwentas ko! Ups! Isublim na kwentas ko! Nagbalin manan nga ulag ti kwintas! Kulipulan nak! Patayan! Bakalag ti ulag! Nagpukaw manan! Saan kan ngagpagpakita pa ulag? Ta sa anak amabutan kan ka! Titakan! Alo na! Di ka tumaray! Agsarita ta! Nagpukawan ti kwentas ko, Orlan. Awanan! Di mo tan nagsubli. Kaputay nabak na kayo ni Hercules. Di pa'y lang amin sikat tinakirangat. Awanan, alona. Awanan bilag nga dakanyak. Nagpukawain. Kaputadyak na tungpal ti kayat ti amok. No kasta, saan ta ang makapan iti lubong dagiti immortal? Saan? Ay, basol mo daytoy. Bayo na bud ka ngamin. Awanan ti amok. Awanan pan nakabalin na kanyak. Ha? Ngam saan ka pa apalubusan niya gawid? Gaputa. Kasapulan ka pa. Apay akasta ti katawam. Amom, alona. Nagpintas ka. Isuadi kan paluspusan pa. Anya ti. Umay ka. Umay ka. Di na kuyudan. Anya kita saan na. Di na arakupan. Tinumag na. Ditakan! Alona! Di ka makapaluspos kanyak, alona! Amo! Nodumdumag ka! Pagsubliyam ni alona! Ala, Hercules, kasanungay daytoy. Nagsublimot gayam ti dakkel nga ulag. Amang ano ad-adaytan adakas ti aramidan na. Kanayo nak nga agsawar dito'y lugar tayo. Taamangan no agsubli ti ulag. Nakaskas daw at talaga, Hercules. Ti kwintas ni Alona. Nagbalin mat nga ulag adakkel. Kasta mo tinapasamak iti kwentas mo, Sharon. Isungarot ang nakaskas daw. Aramid day ti dakas agagam. Hercules, naimbaglaangan ta naturod ken nalaing ka lumaban. Wen, kasapulan ti sireb, tapno maabak ti kalaban. Nga awan ti amunang aramidan, no di ti mang dadaal. Tapno lang magunod na ti kayat na. Bilibakan ka, Hercules. Kasla saan ka agagangay a tao? Nakapigpigsa ka. Adda ka di anting-anting mo, Hercules? Ha? Awan? Sigurado ka? Anya kumamot nga anting-anting ngay ti adda kanyak no bilang?
Kan pangalaak ko maiti kasta. Sa bagay, talaga siguro ang naituding akasta ti kinataom Herkulas. Iti kasta, adamang paksyat iti dakes. May saak laang agagangay a tao, Lita, Sharon. No mapaksyat ko man ti kalaban ko, gapuday ta iti sirib ko iti taktika. Ay, kasta gayam. Lalaingam nga rod akanayon, Herkulas. Iti kasta, kanayon mo maprotektaran ti lugar tayo. Ha? Herkulas? Anya ti aramidom diti paraangan mi. Itay ka kadipay di taan nakatakder? Wan, Alona. Palpaliiwan na kadi? Awanan ti kwintas iti tangad na. Apay akit kita ti tenged ko. Gaputa awanan ti kwintas a balitok iti tangad mo. Ha? Alona, saan anasayaat a kinabak ng laang ti adda iti panunot mo? Naawis ka ken ni Urlan, amok dayta. Ngam dayta, ket palabog laeng, tapno madaksan ka. Kwa? Alona, mapnak ka kumaitibiyag nga addaken ka. Naragsak dito yung lugar tayo. Isu adimon kalikaguman ti mapan iti sabali alubong, tapno agragsak ka. Ha? Nasao amin kanyak ni Lita, tinagsaritaan nyo idi ken ni Urlan. Kwa? Uray na kurapay laang ti adda pa nagbiag tayo dito yung lugar tayo. Basta nadalos lakit diti puso tayo. Naragsak tayon, Alona. Laglagi pumday ita. Kwa ngamin. Ita, ibagam kanyak, no sa dino ti pang sarakak ken ni Urlan. Awanan ba inday jay? Dandaninak ginundawayan. Imbag ta nakarukatak adagos ken kwa na. Oh, makitam ita, dandanikan na isagmak. Ita, ibagam kanyak ti pakasarakak ken kuana. Sige, ibagak ken kano sa dino ti ayan na. Ha? Alona, Oh, apay anak laat ka nakakita kanya. di ka umasidag. Adaywan nak, ulag. Ha? Ulag ko nam kanyak? Saan kit din? Ulag ka? Sharon, Pumanaw kan. Kanapay ngamin ngayon may ka. umayak gumatang iti bibingka. Awanan, naibusan. Sige, pumanaw kan. Tadyak kaya't akasarita ti ulag akaskan ka. Tamangan lutok kawan nak. Si kamot, Sharon. Sabali akitan. Gaputa na amiris kun timbagbaga kanyak ni Herkulas. Ano agpaara mataklat ta iti dakes. Siyakmat laang ti maisagmak. Iso nga ita, talaga nga agbalbali wakon. Aramidam dayta. San laang nga iti sao? Si kamot, no agsasao ka, kasla di ka nagkwentas iti balitok. Nga ulag mo't gayam. Wan, aklunak dayta. Gaputa agraramanak mat idi. Kayat ko mat ti maaddaan iti alahas. Ngam idi dakas mat gayam ti empay na. Jakon inawat pay. Ngamin, ammo kon adakas. Isu nga rod ang nagbalbaliwak motten. Aramidem pay nga umuna. Sakbay nga agtalak kami kan ka. Iwaras ko kadagiti kakalugaran. Adida pay agtalak kan ka. Gaputa ulag ka. Anya? Kabutang da kadagiti kakalugaran tayo. Gaputa inwaras ko ti kinaulag mo. Ha? Pumanaw kan. Tadi ka kayo't akasarita. Awan pa nagtalag ko kan ka, Alona. Dito'y gayam ti pakasarakak ken ka, Urlan. Ha? Anya ti kaddam dito ayan kaw, Herkulas? O anya, agsapsapol ka iti ranget, saan ka di? Ita nga ipakitam ti laing mo, Urlan. Siya kun amis mo ti imay dito'y ayan mo. Kastagayam, Naglagan ti danog mo, Urlan. Ha? Kasta ka di laang ti kabaalam. Naglastog kan?
Nagkapsot! Daytoy mat! Ya! Nagkapsot la dayjay adanog ko. Ngam agtirtiritir kan iti sakit na. Aday ko. Urlan! Saan la aday tati ganabam? No agpailuyos ka iti kinadakas ti amom. Aday ko na. Aray. Awan na saya at apagbanagan ti panagtungpal mo ken ni Reyna Mangmangkek. Amangan no day tapay ti ipatay mo. No agtungpal ka iti amom amang mangkek. Sigurado adakas mo ti pagbanagam. Awan kinapud no dagiti ingkar karina ken ka. Tapno lang agtungpal ka iti kayat na. Hapay ngamin na kaya't nakapatayan. Gaputa jak pulos kanunungan ti kinadakas na. Kasta ka di. Urlan, agbalbaliw kan. Awan na saya at amaganap mo, iti amom amang mangkek. Napan kagayam iti ayan ni Orlan. Adayo ka day, apaw. Apong, iti maikatlo nga ili. Kahit anya tinapasamak. Dinanugnak. Ngam idi binalas ko. Saan na nagkutkut eh? Ha? Ay. Binagbagaak. Kutsapay la kumata dimngag. Kasanaon no saan adimngag. Insarak nanti karadkad na no kasta apong. Ay, anyamutan. Adulat ta ti maalilaw ni Reyna Mangmangkek. Aramaten na dagiti tattao. Tapno maipakat na lata ti kayat na. Ay, Nga rod apong. Ulitak, apaw. Kanayon ka nga gananad. Agsipot ka na imbag. Tamangan no iti panagnam iti dalan. Katkalaat niya agparang ti kabuosor mau. Apong. Herman, manumatan alawas nga awan riribok dito lugar tayaw. Nora. Nagsardingan tay ulag. Kastang agpaiso, Nora. Ay, gayam. Apay niya may ka. Lumabasak kumalaang dito'y paraangan yaw. Ang nakita ka anak katugaw dito'y. Ay, Iso agim magasa kun, presko ti angin, Wen nga rod. Day nga takarayan? Nagburek nga tan? Ha? Karayan? Nagburak? Uray day kawayan. Nagdumog sameten. Ha? Nay, anya ti sasawa mon Herman. Saan matan nga agsusurot? Jakman amokin nila kay dugan. Taapay nga na prosan na ka. Inakman laangan. Ay. Saan nga agsusurot ti ibagbagam, Herman? Ay, agkabaw kan. Sige, inakon. Ay. Agyaman ak. Pimanaw matlaangan ni Nora. Ipagarup ng agkabaw akaon. Tasaan niyag susurot ibagbagak. Ngam, kasta akanayaw ti panakisaritak kenkwana. Ngamin, ang mga no agdamag manan no addaanting-anting ni Hercules. Naimbag nga oras mo, Nana Berta. Da kayo mo't gayam day tamasabat ko anak kadumog. Kita ka. Mabit lang, Nana Berta! Anya ka diti kabutong ni Nana Berta kanyak. Amin lakit din na masabat ko kat lumiklik da. Akasla da sakit ko. Ay, anya mo ton. Nagsakit mo ton ti kastoy. Lita, kagura na ka di? Saan?
Kabutang nakadi? Wan, kabutang ka. Gaputa uleg ka. Kastamot ti ibagam? Day tamo tipod no. Ngam saan itan? Nagbalbaliw akon. Iso adinak kumamot liklikan akas itiar aramidon ni Sharon. Nukat masabat ko iti dalan. Sumyasin adagos. Anya nga iti mariknam no kasjay. Masaktanak Kun aminan amasabat ko, katliklikan dak. Agbalbaliw ka nga minan. Tano di ka agbalbaliw, ang mga no di mo mapupuutan, kat nakakwintas kan katibalitok a kwintas. Ngam ulag mo't gayam. Saanan, Lita? Kanayon kun akasarsarita ti bagik. Asaan akon apaaramat iti dakes. Nasaya at no kasta. Lita, pangaasim mo't Tababaan kumakan ka, kat mapamatik dagiti kakalugaran tayo asabali ak itan. Kasanok ama sigurado no awan kan iti panakabalin ti dakes. Anya ti kayat mo nga aramidak, tapno mamati ka. Makaamukan no anya ti aramidam. Ti importante, maipakitam ang nagbalbaliw kan. Herman, ayan ni Hercules. Ay, jakamaw, dugan. Napan siguro nagsawar. Tamangan no adamanen ulag amang butbuteng kadatayaw. Ay, naimbag Tasaan, nasunutan, tay natukawan idi iti ulag. Tay balasang ditadaya. Wen, dugan. Umayak man. Ha? Ay, Ay, ne, ada ni Nora. ay, ay, agin kakabaw ta sumungbat itan yaman niya bagana. Ne, paingay. Basta! Ay, Umayak la makisarsarita. Dito'y paraangan yo. Ay. Taawan aramid. Ita ijay balay. ay, Ay, na. Nagtugawak latan Uray di mo imbaga, Herman. ay, Ako ay kayaw. ay, Apay anak ka uli magkayo. Adwa. ay, Anya ti katawaan yaw. Apay nga tajay manok. Tain lutok itay. ay, limag to jay bilet. Ay, agtawanak pa'y laeng iti 17. Amom, Herman. Naksot jay inapoy may. Agan ano? Saan nga susurot ti ibang bagayaw? Ay, ang bada kayon akabaw. Inak man laengan. Napanen. Herman. Anya tiga po na. Kasi tinaramid ta. Nuan niya lang amin ti damdamagan na. May papan kini Hercules. Ay, Gadyak kaya tasong batan. Iso ano anya laditan ti bagbagak. Tapno pumanawan. iswapi manaw. Wen dugan. No, may papan kini Hercules ti pagsasaritaan. Gadyak kaya ti agsao. Gadyak matlaam mo't isong bat ko. Ay, no para kanyak. Ibilang ko ni Hercules a hero. Superhero. Ha? Ay. Wan, ngapain? Iswa ka na yun. Di makapaksyat ka dagiti umatake. Akinadakas diti lugar tayaw. Adaan ni Hercules iti talugadeng. Iswa pagyamanan tayo dayta. Agyamanak, takas tati kapanunutam, dugan.
Suportaran tayo kitday. Hmm. Makitinulong tayo kan kuana. Tapno mapaksyat na ti dakes. Satnipan, nauli makitan ti lugar tayo. Awanan ti riribok. Hercules, Ha? Inkantada diwan? ti kabusor, kat saan nga agsarday. Iso anas kan nga agalibtak ka akanayon. Hercules, Aramidak dayta, inkantada diwan. saan nga agsardang amang riribok ti kalaban. Agingga adi na maala ti kayat na. Agan-anad ka akanayon. Wen, inkantada diwan. Agan nadak. Ha? Nagpukawan inkantada diwan. Ay, mala? Umaikan satnipan. Ipan ka ijay karayan, tapno agdigos ka. Ay na? Unay kan satnipan. Agat nuwang ka. Isong agdigos ka ijay karayan. Wen? Titan gagayem tinaggibusan ti makalawas a serye tayo Anapol 1 Kwentas. Dito'y drama tayo Hercules. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Donabel Aran, Bernie Paclay, Joper Anas Basit, kanto'y pagayam yo, Isagani Yalong Bulyeser, insurat kan iti direksyon ni Bernie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez, isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng estasyon Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.